Ase Uhuru, omogusii, tore abanto abasinini, lakini eriogi riaito eri riria abanto emilioni eyemo, orakae ng'a yaani yaani togechiri, tokonya kuomana, tokonya goteba ng'a yaya, nonye Nyamira eye yaino, bono rigereria bono Nyamira, ntomaeti gose county assembly nero, ntomaeti gose naki ere, esegi ere gochia igaa, esegi ere gochia igaa. Obwo tari obosoku? Obwo tari obosoku? Obwo tari obosoku? Abana baminto korwa Nyamira, aba MCA baminto korwa Nyamira, gaki konya abanto ba Nyamira. Abanto ba Nyamira bachandekire tafadhali, tafadhali. Gaki mobeke chisegi kando. Gose bono? Gaki mobeke chisegi kando. Ee, nkobasaba, inche timanyeti ng'ore buya, ng'ore bobe. Lakini gaki obo nobosooku Kenya engima. Abande mwatwora ase embura igaa, abande mwatwora ase embura nyomba, abande mwatwora ase embura mwanyerebe, abande mwabogoria emegongo eme eme eh, one kekorokwa emegango ng'a nere chimesi, abande mwabogoria gose ng'aki. Nkoreta more obosooku. Wuuwi! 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 Ere buya gose ere bobe? Aye, aye nonye naende obo nobosooku. Ma- Manya rora, ne county eye ya Nyamira, omogabana na omogaka. Abanto bagoteba, Monto monene embiogo. Ere buya gose ere bobe? Mokobatebia banchane. Narorire aba MCA baito bachire aa. Narorire aba MCA baito bachire aa. Aba mwachire igaa, genderera kobwatia iga buna tobabange. Genderera kobwatia iga tobakonye. I am telling you, baria mokwebisa more gatogotoka ase abanto bagotoka. Korora, ee, baria morore, ecounty eye ngochandeka ere onye ntori gosoa imbe, tomigererie. Onye mwasinyire, togo dissolve yonsi pi mogende ng'a mwesibie abanto baake chikura fresh. Gose bono, nao motete igo, bagende mwensi mwake chikura? Bagende bonsi? Bagende bonsi? Keitanda. Miacha, miasambire igaa, miasa, aiga miasambire, aiga miokire. Ase ayio amakene amange, ase ayio amakene amange. Eh, naratiga. Mbuyande gose mbobende? Mbuyande gose mbobende? Ase ayio amakene amange abana baminto. Aba abamwa aba mokonya korabia, twabatigire nainwe kanya korabia. Ense nabo ere igo. Omwaka omogima magenderero taiyo. Omosipika oria oyo, omosipika naro, oyo nere omosipika, oyo nyabaro oyo, oyo nere spika, chaga ogambe obe omosipika rero, chaga ogambe obe omosipika riria obe omosipika riria. Abanto baria ebubusela ake ake kidogo. Abanto ba Nyamira, tiga mbatebi mwasaririe emiaka ebere bosa, magenderero taiyo, lakini Nyasae oyo togosaba rituko ria rero ndirikoera omonto oyo ataraba omosibika. Ninche nkobatebi, mongigwete? Ninche nkobatebi, rero nko ntirikoera oyo ataraba ki? Amanye koreta omochoko ecounty yaito ya Nyamira. Kingokorera, kingokorera, mimi nimesikia vile wengine wamesema kuhusu huyu ndugu yetu Steve Mogaka, na mimi nataka kushukuru huyu Steve Mogaka kwa sababu kupitia hii serikali ya Kenya Kwanza, bajeti tulipitisha jana, huyu mheshimiwa katika bajeti ako na milioni 250 ya kuweka stima hapa West Mugirango, na tunataka kuhakikishia watu ya kwamba ile pesa ya West Mugirango pia imewekwa Kenya mzima, na hivyo hivyo ameweka pesa zingine za walimu, Mheshimiwa Rais, ya kuhakikisha walimu wengine 20,000 wamechukuliwa on contract basis. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wote mahali walipo Tushirikiane na hii serikali yetu tuhakikishe ya kwamba tumeweza kusonga mbele. Abanto baminto mwategerete mong'igwete mong'igwete intwe togoteba goika tobwaterane, we make sure tumefanya kazi pamoja ili tuweze kusonga mbele kama jamii. Na hii jamii ya Omo Gusii, sisi ni watu ambaye tunafanya biashara, sisi ni wakulima, na sisi tunataka ya kwamba ile mambo yote ya ukulima serikali imeweka. Etwachire iga ne okoba ya omosani oyo oito otorangeire iga naende etwachire ne chibesa nche rero iga nachire ne chibesa chia abang'ina echiane amo ne echie president ya Republic of Kenya. Motaete chibesa chia president gose ng'ende nachio mbae chibesa nimbwate chibesa chiaye chinyinge mono efufusera kwabukiri mogwatiga ah naki bono abanto aba ande bariga igo bono tiga bono aya bono nacha ere buya gose ere bobe enachire iga ne chibesa chia omonene bwense okoroku William Samoei Ruto mochianchete nateiya abanto maatari ase twarenge bosongo naende montegerere buya nche ng'anchete ebesa sana nche tata ogotaka mboisia ng'anchete ebesa kweri kweri nche omaete ekero nakinete aria seito maate ntegerere nche omaete ekero nakinete seito maate era nakinete ogotaka obonene alafu abaibori bane bagasira kina omwana omosini omosini tata noe ninche amatuko aye ekero ngotara na omorai bwense igoro aria ngochi namosunda namobori ng'a ekerogo kia obopresident kiabeire egeke gose ninche nabeire omonene nki ngokora amaa antebi ng'a aya naye kwabeire omonto kere kia omonene abanto baminto rero iga twachire iga Nyamira ntoracha kobasaba kura yaya amang'ana ya chikura ntomaete koyesaba sana lakini tari bono iga gose bana baminto gaki chikura mwakorete mogakora echinde echire emiaka ebere korwa bono ere motwe ntomanyeti egento kegochi koba motwe nse tegotenena ng'okoba chikura nchire gochi motwe chiganyete gose ning'o emiaka eye ebere lasima toraragera ere buya gose ere bobe emiaka eye ebere lasima torabeka ebesa mobuko gose bana baminto gaki inche nateigia abanto naende ntegerere omaete enchera ya mwangokire nabo nkogecha mbabeke mwesi raini tiga enchera tiagonchiesera my friend tiagonchiesera ebinto ebi nebinto onarete bori mwate mumachoge naki twabegete ekewanda ekegima estadium abanto bakaigwa kweri kweri gose bana baminto gaki enda tokobaegeria iga siasa eye ere iga abana baminto ntoracha kobasaba kura ntoche toche kobasaba chikura bono iga ntorasaba kura togontebia ense entenene emiaka ebere abanto bachandeke togontebia ense entenene emiaka ebere ntoreta chibesa iga gose bono moi igoro ntwaetetie ebudget bunge.